الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Halaman 249, baréh keenam dari ateueh. قال في الحلية: الأولى للصائم ترك الاكتحال، ويكره سواك بعد الزوال وقبل غروب، وإن نام أو أكل كريها ناسيا. وقال جمع لم يكره، بل يسن إن تغير الفم بنحو نوم، بل يسن إن تغير الفم بنحو نوم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال في الحلية, berkata ianya musannif di dalam kitab Hilyah, الأولى للصائم ترك الاكتحال. Bermula yang aula bagi orang yang berpuasa itu tinggal memakai celak. Meninggalkan memakai celak. Jadi, buat dalam kitab Al-Hilyah, yang aula bagi ureuëng nyang puasa bék geupakée cilak. Artinya, meunyoe geupakée cilak, khilaf aula. Nyang gét, nyang leubeh aula, nyang leubeh gét bagi ureuëng nyang puasa bék geupakée cilak. Meunyoe geupakée, nyan seubalek daripada nyang leubeh gét. Cilak bak mata. Hah? Cilak nyan dak bak ureuëng agam sunat. Keu nyoe kon peue kheun? Kon cét bulée keuneng. Nyoe cilak bui nyoe, asmat. Nyan peue kheun asmat nyang biji biar nyan jih keunan plôk meunan. Culok boh nyoe. Nyan jeuet keu ubat mata. Ya. Ya, ureuëng inong bulée keuneng geucét. Geukrut geucét nyan. Jih nyoe nyang cilak nyoe, nyoe bak mata boh, bak bulée mata. Ya, nyan sunat. Ha, peue kheun? Meunyoe lam buleuen puasa, ya, nyang aula bék geupakée. Nyan sekalipun geupeugah trok teurasa rasa cilak keunoe lam rukung teuh. Ya, walau rasa trok rasa cilak keu dalam rukung, ya, teutap huköm jih, ya, khilaf aula. ويكره سواك بعد الزوال, dan dimakruhkan akan bersugi sesudah zawal dan sebelum ghurub, sebelum terbenam. Makruh tasikat igoe. Ya, yoh gohlom, sesudah zawal dan yoh gohlom terbenam matahari. Ya, seukat igoe, pakai seukat igoe atau pakai tapéh atau pakai bajée, ya kan? Sebab hasil siwak nyan dengan sesuatu nyang reuki. Ya, hana meucéng seukat igoe, meunyoe ureuëng jameun, tinggai tapéh. Atau ngon manyam u, ya. Atau bajée geutanyoe reuki, meusti tapleue ju meunoe ngon bajée. Ya, nyan geukheun siwak cit. Ya. Jadi makruh bagi ureuëng nyang puasa geuseukat igoe sesudah zawal dan sebelum terbenam matahari. Nyan pendapat yang masyhur dan yang kuat. Alasan makruh jih, karena na hadis yang sahih. Peue neupeugah lam hadis lé Nabi, "La khulufu famis shaimi yaumal qiyamah atyabu indallahi min rihil miski." "La khulufu famis shaimi yaumal qiyamati atyabu indallahi min rihil miski." Wa huwa bidammil mu'jamati at-taghayyuru. Sungguh bermula berubah babah ureuëng nyang puasa pada hari kiamat itu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada bau miski. Bèe babah ureuëng nyang puasa bak uroe kiamat leubeh gét di sisi Allah Ta'ala daripada bèe miski. Ya, hakikat miski nyan peue kheun teubiet. Ya. Atra bak meulatang, minyeuk wangi. Tabaca khuluf dengan geudhammah mu'jamah, artinya at-taghayyur. La khulufu dah kan. Ha, kon la khalufu. Wakhtussa bima ba'da zawali li'anna taghayyura yansya'u ghaliban qablahu min asri ta'am. Geukhususkan dan dikhususkan dengan barang sesudah zawal, karena sesungguhnya perubahan itu terjadi ia pada kebiasaan sebelumnya zawal, min asari ta'am, daripada bekas makanan, wa ba'dahu min asaril ibadah, dan sesudahnya zawal daripada bekasan ibadah. Pakon geupeugah khusus lheueh zawal? Bèk tateuka igoe lheueh zawal. Meukruh. Meunyoe yôh gohlom zawal, na meukruh? Hana meukruh. Pakon hana meukruh? Karena meunyoe yôh gohlom zawal, nyan berarti tapeugadôh bèe bekas makanan. Meunyoe lheueh zawal, nyan bèe ibadat. Ya. Meunyoe yôh gohlom zawal, nyan yang terjadi adalah bekasan makanan. Meunyoe lheueh zawal, bekasan ibadat. Jadi peugadôh, ya, bekasan makanan hana peue-peue. Nyang neutham peue, peugadôh bekasan ibadat. Artinya mubèe babah. Lheueh zawal nyan mubèe karena puasa. Lheueh uroe. Ya, isèe mata uroe u barat, tergelincir meunyoe bahasa ureuëng awai. Tergelincir, nyan ka itamong watèe leuhô. Nyan geukheun zawal. Ya. Jadi meunyoe bèe nyan lheueh leuhô, mulai tamong watèe leuhô, nyan bèe babah nyan berarti gara-gara puasa. Meunyoe poh 9, u yôh gohlom leuhô, nyan bèe gara-gara makanan. Atau bèe gara-gara pruet droe teuh. Jadi nyang geutham peugadôh bekasan ibadat, yaitu bekasan puasa. Peue makna bèe babah ureuëng puasa leubeh gét daripada miski di sisi Allah? Wa makna atyabiyatihi indallahi ta'ala sana'uhu ta'ala alaihi wa ridha'uhu bih. Dan bermula makna atyabiyah, ya, nya berubah babah di sisi Allah Ta'ala, itu pujinya Allah di atasnya orang yang puasa dan ridhanya Allah. Pujinya Allah di atasnya berubah. Ya, wa ridha'un bihi, dan ridha, wa ridhahu bihi, dan ridhanya Allah dengannya berubah babah. Makna leubeh gét daripada bèe miski, Allah Ta'ala neupujoe. Ya, neupujoe, ya, di ateueh, ya, beurobah-babah ureuëng nyang puasa nyan dan ridha Allah dengan sebab beurobah-babah nyan. Ya. Nyan makna lebih baik daripada bau miski. Kon bhée babah nyan nanti uroe akhirat nyan harum, harum jih daripada miski kon nyan. Putra cit, ya, pujoe Allah dan ridha Allah Taala. Nyan beurangkapeue puasa, peue keu puasa Ramadan atau kon puasa Ramadan. Ka. Fala yukhtassu ya biyaumil qiyamah, maka tidak dikhususkan akan dianya atyabiyahnya dengan hari kiamat. Jadi lah hadis geupeugah peue? Sungguh bhée babah ureuëng nyang puasa pada hari kiamat. Ya, ka meunan? Ya, maksud bhée babah peue? Maksud leubeh gét peue? Yaitu neupujoe lé Allah dan ridha Allah. Meunyoe nyan nyang maksud dengan atyabiyah, maka hana terkhusus pada uroe kiamat. Adak inoe lam donya pun, ya, sah makna jih. Ya, Allah Taala neupujoe di ateueh bhée babah geutanyoe. Ya, ridha mulai inoe lam donya. Wa zikruhu fil khabar laisa litakid, dan bermula sebutnya hari kiamat di dalam hadis itu tidak ada ia itu sabit bagi kait. Nyan dalam hadis nyan yaumal qiyamah, ya, nyan hana jeuet keu kait, ya. Bal li'annahu mahallul jaza, akan tetapi karena sesungguhnya uroe kiamat itu mahal pembalasan, tempat pembalasan. Ya. Ka. Karena uroe kiamat nyan uroe pembalasan, maka neuseubut yaumal qiyamah, artinya karena ghalib. Ya, kebiasaan jih balasan, yaitu bak uroe kiamat. Dari hadis nyan kiban cara geupahami keu meukruh. Padahai nyang makna meukruh larangan yang tidak mesti. Nyang meukruh keu larangan nyang hana mesti. Geutham daripada saboh-saboh buet, tapi hana mesti beutatinggalkan, nyang meukruh. Ya, dalam hadis nyan hana larangan. Nyang na peugah sagai, atyabu. Ya, beurobah-babah ureuëng nyang puasa leubeh gét di sisi Allah Taala daripada bhée miski. Wa atyabiyatuhu indallahi tadullu ala talabi ibqaihi. Dan bermula atyabiyahnya, dan bermula keadaan berubah mulut. Dan bermula keadaan lebih baiknya berubah mulut di sisi Allah Subhanahu wa Taala itu ditunjuki ianya atyabiyah di ateueh tuntut peukeukainya, ya, perubahan. Khuluf pula. Jadi watée neupeugah leubeh gét, leubeh gét di sisi Allah, nyan inan ditunyok keu geuyue peukeukal. Bhée babah nyan leubeh gét di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Bhée babah nyan neupujoe lé Allah. Ridha Allah. Nyan itunjuki daripada nyan keu neuyue peukeukal bhée babah nyan. Perubahan babah nyan. Ya, watée ka itunjuki di ateueh peurintah untuk berkekal, untuk mengekalkan, fakurihat izalatuhu, maka dimakruhkan akan menghilangkannya. Ya, peue kheun tagayur atau khuluf. Watée ka geutuntut beukekal sama dengan meunyoe tapeugadôh ka meukruh. Ya. Wala tazulul kirahatu illa bil ghurub, dan tidak hilanglah makruh kecuali dengan terbenam matahari. Ilôp mata uroe, nyan baru gadôh meukruh. Pakon? Karena watée ka ilôp mata uroe hana geukheun lé geutanyoe ureuëng nyang puasa. Ya. Ka. Wa qabla ghurubin, dan sebelum terbenam. Wa in nama au akala karihan nasian, sekalipun tidur ianya seseorang atau makan ia seseorang akan yang bapukeun karihan, akan yang berbau keji. Nasian, hal keadaannya makan itu yang, hal keadaannya seseorang itu yang lupa. Nyan meukruh taseukat igoe nyan walaupun jaga teungeut. Lheueh leuhô tanyoe taéh. Nyan. Biasa jih meusigoe nyan lheueh jaga teungeut sunat meusigoe. Nyan geutanyoe lheueh zawal taéh lom. Na sunat meusigoe? Hana sunat. Teutap meukruh. Tuwoe teuh roh tapajoh bawang. Ka mubée babah teuh ngon tapajoh bawang. Na sunat meusigoe? Hana sunat. Nah, teutap meukruh. Walaupun teungeut, walaupun sesudah makan sesuatu yang berbau mulut, ya, cuma tasawur makan nyan yaitu ureuëng tuwoe. Lheueh pajoh bodrien, sunat teukat igoe. Ya. Ka. Wa qala jam'un lam yukrah. Dan berkatalah satu jamaah ulama, tidak dimakruhkan akan dianya bersugi. Ya, nyan lawan daripada pendapat bunoe tadi. Yang peugah makruh bunoe itu pendapat yang masyhur al-mu'tamad. Ya, pendapat yang kuat. Lawan jih, yaitu pendapat satu kelompok ulama yang mengatakan hana makruh. Bal yusannu in taghayyaral famu binahwi naumin. Bahkan disunatkan akan dia meusigoe jika berubahlah babah dengan seumpama teungeut. Nyoe bak pendapat nyang jam'un, kon sekadar hana makruh, meunyoe berubah babah geutanyoe nyan dengan sebab teungeut, sunat meusigoe. Ya. Jeuet. Ya, tapi hana até tadeng, até tacok pendapat nyan gadôh kelebihan. Meurumpok sunat, sunat, peukheun sunat seukat igoe, tapi sana dan rida Allah Taala jih ka gadôh. Pujoe Allah dan rida Allah ka gadôh. Jadi untuk taamalkan, ya, bék taseukat igoe mulai zawal mata uroe, mulai tergelincir mata uroe, geutanyoe nyang puasa bék taseukat igoe. Lheueh ilôp mata uroe, baru, ya, seukat. Wa mimma yuta'akkadu lisaimi kaful lisan an kulli muharramin ka kizbin wa ghaibatin wa musyatamatin. Li'annahu muhbitun lil ajri kama sarrahu bihi. Wa dallat alaihi al-akhbarus sahihah. Wa nassa alaihi Syafi'i wal ashabu wa aqarrahum fil majmu'i. Dan sebahagian daripada barang yang dikuatkan bagi orang yang berpuasa akan mencegah lidah daripada tiap-tiap yang diharamkan. Termasuk sunat muakkad bagi ureuëng yang berpuasa, yaitu geucegah lidah geuhnyan daripada perbuatan yang hareuem. Menyangkut dengan puasa, nyan sunat. Menyangkut dengan kon puasa, si wajib. Arti, mencegah lidah daripada perkataan yang haram, nyan wajib. Ya. Menyangkut dengan puasa, ya, nyan hukum jih sunat. Arti sunat memandang kepada ureuëng nyang di segi gobnyan berpuasa, sunat beugeuteun lidah geuh daripada haba-haba nyang hareuem. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng lam puasa, ureuëng nyang puasa nyan watée geucegah lidah gobnyan daripada peurkataan nyang hareuem, meurumpok pahala dua boh gobnyan. Pertama, pahala meninggalkan haram, yaitu pahala wajib. Yang kedua, pahala sunat. Atau, eh? Pahala wajib di banjaran pun apa yang beutingat, wajib ingat. Meunyoe bak nyang hareuem, sabab meunyoe makna hareuem geutuntut tinggai perbuatan secara mesti. Ya? Ya. Meunyoe jih keu bawah ma la yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Hana geubri pahala até tatinggai, geuseksa watée tapeubuet. Nyang meunan? Ha. Hareuem. Jadi buet nyang hareuem mangat na pahala até hana tapeubuet beuna kasad imtisal. Makna imtisal peue? Menjunjung tinggi. Ya, nyan geutanyoe kan beutingat teuh. Ya. Ya, lheueh suboh, ya. Ya, toh jaga teungeut bunoe, beutingat lam até teuh. Ya Allah, ya Tuhanku, ubena peurintah Droeneuh uroe nyoe lôn peubuet mandum, ubena larangan Droeneuh lôn tinggai mandum. Nyan beuna kasad meunan tiep uroe. Faedah jih peue? Ya. Ubena buet nyang hareuem nyang hana tapeubuet lam uroe nyan, nyan meupahala mandum. Ubena buet hareuem nyang hana tapeubuet lam uroe nyan meupahala mandum. Pakon pahala? Hana cum-cue geutanyoe kon keubeutulan, kana kasad. Hana tapeue kheun, hana tamupat kon keubeutulan, ka lheueh na kasad bunoe. Nyoe tanyoe nyang hana lagée cum-cue nyan ka hana tiep uroe. Mana hana tiep uroe keu nam jan-jan. Maksud jih sabe-sabe hana cum-cue. Nyan peue na pahala terhadap hana cum-cue geutanyoe? Meunyoe na meukasad, na pahala. Na kasad imtisal. Ya. Meunyoe hana, ya, ka hana pahala. Meutinggai, kon tatinggai. Lagée sunat-sunat cit. Nah, beda antara keubeutulan dengan buet sunat ngon kasad. Keubeutulan ureuëng geusok silop blah uneuen. Ngon sunat pat bak na kasad. Ada ureuëng cit leumoh aki wie nyang hanjeuet geusok blah wie phon. Meusti blah uneuen geusok silop nyang phon. Hana teuingat gobnyan geusok silop blah uneuen nyang sunat. Nyan hana pahala. Jadi, meunyoe lheueh na iéleumé dan meunyoe teuingat, ya, bacut-bacut teupat, bacut-bacut teupat. Na pahala tiep uroe nyan. Lagée ureuëng mita péng ni. Capli nam 2 kilo, rumpun nam 10 boh ikat, pembayam nam limong, kan? Ya, baru tiek nam 2 kilo tiep uroe. Ha, nyan éh nam padub neuk lagot. Tiep dudoe kan jai cit. Teubiet di meuseujid, aki wie. Ya, teuingat teuh. Ya, sunat tateubiet Nga kiwi ya. Nyan mufa'alah bak teubiet. Teutamong bunoe nga ki uneun. Ha, gerak langkah phon lam meuseujid nga ki uneun. Sunat. Mufa'alah. Baca doa saboh treuk pahala. Ya, iktikaf pahala nyang laén. Ya, mangat iktikaf nyan ban teulangkah phon laju. Nyang inan ju niet iktikaf. Ya, beudam teulangkah phon. Ya, meunyoe na doa tabaca, "Bismillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik." Niet ju, ya, tajalok iktikaf karena Allah Taala. Kiban? Makna iktikaf kan teutap lam meuseujid. Ban tatamong dia kata ni. Hana tadong di hati. Jadi kena iktikaf aja masa tadong di gunong. Asai hana lalu ka geukheun teutap. Guru puta-puta lam meuseujid. Puta-puta, puta-puta. Heh? Hana geudong-dong. Jeuet, ka jeuet niet iktikaf nyan jeuet. Ka geukheun geutanyoe, posisi geutanyoe teutap dalam meuseujid. Meunyoe ureuëng geutamong pintoe nyoe, geuteubiet pintoe jéh, nyan lalu geukheun. Heh? Hana teutap. Toh contoh yang diharamkan kakizbin, seperti berdusta, meusulet. Tapeugah atra hana sesuai ngon keunyataan, nyan sulet. Haba hana sesuai ngon keunyataan. Meunyoe sesuai, nyan geukheun beunar. Atau tatauriah, nyan hana geukheun sulet. Walaupun treuk na cit. Ya. Na cit treuk, hanjeuet meusulet. Peue kheun? Na nyang wajéb meusulet, na nyang sunat meusulet. Saban lagée meuupat cit, na nyang geuyue meuupat. Ureuëng jak tanyong linto barô, atau jak tanyong dara barô. Tanyoe teungoh tapuasa, nyan wajéb peugah keu na droe. Até tapeugah nyan kon ka jeuet keu upat. Ureuëng jak tanyong bak geutanyoe, kiban nyan dara barô nyan, atau kiban linto barô nyan. Ya. Meunyoe neukheun jeuet lé droe, meunyoe neupeugah gét, teupeujadeh. Meunyoe hana peugah hana gét, hana peujadeh, kamoe hana muphom. Ya, kiban sikap ureuëng nyan. Nyan wajéb peugah keu na. Hanjeuet tho. Meuupat, tapi wajéb. Meuupat nyang tapi wajéb. Makna meuupat kan peugah sesuatu nyang jeuet keu aéb gob, beungéh gob. Ya. Meuseu meusulet nyang wajéb lagée bak tapeuseulamat nyawöng. Peuseulamat nyawöng. Meunyoe tapeugah lagée beutôi, maté gob. Nyan wajéb meusulet. Bék tapeusaléh droe di inan. Kiban? Aéb cit, tapi ka geupeuboleh. Meuseu makna upat kan zikruka akhakal muslim bima yukrihu, walau bima fihi, walau bihadratih. Taseubut saudara geutanyoe nyang muslim deungon sesuatu nyang benci lé jih. Walaupun ikeue jih. Walaupun atra nyang tapeugah nyan memang atra na, walau bima fihi. Ya, walau dengan barang padanya saudara. Meunyoe tapeugah nyang hana-hana nyan ka sulet lom treuk. Meuupat sigoe, sulet sigoe. Tapeugah keu ngon, keu ureuëng Islam. Ibenci, atra nyang ibenci. Atra ibenci nyan hana teujadi lom bak jih. Hana ipeubuet jih. Nyan dua macam, upat dan sulet. Nah. Tapeugah atra nyang ibenci, na ipeubuet jih. Tapeugah atra nyan, nyan upat. Inoe watée ureuëng geujak lakée pandangan bak geutanyoe, geutanyoe kiban nyan dara barô nyan. Nyan geutanyoe peue nyang tateupeue payah peugah. Atra nyang tateupeue lé geutanyoe aéb jih. Meunyoe nyang gét payah peugah. Nyan. Nyan rezeki sih, ya. Ya, kamu 40 thon, kan? Ukuran nyang meupeue nyang geupeugah nyan, ya, keu jeuet keu keusimpulan ureuëng nyang teumé. Ya. Nyang berkaitan ngon nyan. Hana hareuem. Hana. Walaupun ka berkehendak. Dia ureuëng meunong keurai item tuwoe ku lam puasa nyang teuga. Hah? Tak hék ka ureuëng keurai item tuwoe ku ngat roh teujeuet iem tu. Dudoe roh bibit tuwoe ku. Hana ubu tu. Karena ya kalian watée peugah atra nyang ibenci lé ngon nyan. Geuyue watée nyan atau geularang. Nyan mupat nyan minal kabair. Ya, padahai ahli ileumé wa hamalatil Quran. Dia nyan mupat nyan, ya, itu sebagian pada dosa besar pada hak ahli ileumé dan orang-orang yang menanggung Al-Quran. Wa minas saghairi fi ghairihim. Dan sebagian pada dosa kecil pada hak lain mereka itu. Ya, wa qad yajibani. Ya, dan terkadang-kadang wajiblah keduanya. Pernah keduanya bunoe? Meusulet dan mupat kan? Ya. Janjian meusulet, mupat nyan wajib. Contoh, kal kizbi li inqadhi mazlumin. Seperti berdusta untuk melepaskan orang yang terzalimi. Ya. Ana ureuëng, ya, Muhammad iplueng keu geutanyoe. Iteutrok lé ureuëng, na iplueng di Muhammad tanyoe keunoe rot? Hana dikeue. Ya. Hana iplueng tanyoe keunoe rot. Padahai na iplueng. Nyan sulet. Meunyoe tatauriah nyan ka kheun lé sulet. Seulama lôn dong inoe, hana iplueng keunoe rot. Bunoe inoe teudong tajiplueng. Tageusé keunoe takheun, seulama lôn dong inoe hana iplueng. Nyan kon sulet. Ya. Nyan sidek nyang beutôi ka geutauriah. Ya, watée gobnyan dong inan hana iplueng, watée geudong inoe tanyoe na. Ya, nyoe nyang geupeugah peue wajéb meusulet. Teungoh teudong inoe rab iplueng nyan si Muhammad keunoe. Tanyong lé ureuëng, na iplueng Muhammad keunoe rot? Hana. Ya, nyan wajéb. Walau pancuri deungon plueng wajéb. Oh, betul. Dia pancuri deungon plueng, tapi dia lé ureuëng hana iplueng bahaya. Pancuri. Nyoe meunyoe reumpok maté. Lagée nyan. Icue kaméng. Ya, lheueh tapeugah na iplueng keunoe rot, maté eunteuk pancuri nyan. Payah meusulet. Sabab maté nyan kon huköm untuk jih. Meunyoe huköm pancuri, meunyoe ka icue nyan barang kana seupeu kheun padub 1 dinar dan 1/4 dinar. Ukuran péng 1/4 dinar, icok péng pada teumpat, na saksi, terbukti, nyan geukoh jaroe. Icue-cue lom geukoh blah nyoe. Icue-cue lom geukoh nyoe. Icue-cue lom geukoh nyoe. Nyoe icue kaméng, bak takalon awak lét, Na nyang parang, na nyang nuga bak jaroe. Nyoe meunyoe reumpok, iték-ték. Nyan berarti geutanyoe payah meusulet. Untuk peuseulamat nyawa. Nyan bèk taeu nyang awak ancam nyan. Kadang lheueh ancam itu jeuet han, kan? Atau lheueh ancam nyang awak ancam nyan beutôi, tatahmô lé geutanyoe beutôi kan? Ya, ya, jeuet. Ya beutôi. Ya, meunan. Nyang teuk ke na ureueng cue-cue kaméng, lôi cue ngon moto panta kan. Ya. Hai secara hukum hanjeuet. Nyang teuk maté, ya, peumaté kon hukum. Tét moto kon hukum. Maka ke, itu ureueng peugah meunan ke efek jera kan? Ngat jera, ngat yo, ngat bèk tamong lé. Tapi, tateupeue nyang kon, kon hukum. Tapi tanyoe nyang na dosa, kan? Mandiri, ya. Dosa tu. Sabab hukum jih bunoe. Meunyoe ka teubukti, nyan koh nyan. Nyang na salah ukuran 14 dinar lé. Lé 1 dinar. Sang 14. Lhèe, apa kheun, 4,8 gram meuh bagi peuet. Nyan nisab jih. Lheueh nyan pat icok. Meunyoe icok nyan bak teumpat droe jih, barô koh jaroe. Meunyoe peuet keu meunyoe 1 dinar takheun meuseu yum jih 4 juta. Ya? Seupeurpeuet meuseu 1 juta. Icok péng 1 juta. Pat icok? Bak teumpat droe. Lam mari teuh icok péng. Nyan barô koh jaroe. Icok péng lam dompet, ateueh palang mon. 1 juta icok. Jeuet koh jaroe pancuri? Hanjeuet. Palang mon nyan pane nyang teumpat péng ah. Ya. Hanjeuet koh. Kon jeuet cok, hanjeuet koh. Mungkin tu, oh, meunyoe péng-péng di palang mon jeuet cok kon. Ya, hanjeuet koh jaroe, cok teutap hanjeuet. Pemerintah. Hanjeuet. Nyang tukang koh nyan pemerintah. Meuseu takoh lé geutanyoe, desya teuh rot segi koh nyan. Nah. Gimana? Nyoe takoh jaroe peue jera. Nyoe hana soe koh. Nanti teukeudi takoh tanyoe. Nyan teuh ka payah taduek lam penjara. Nyoe dosa, dosa peue? Dosa mendahului. Kon buet, kon tugaih droe nyan. Nyoe meuseu, meuseu. Na ureueng darah jih ka haleue droe geuh. Peukara geutanyoe tahambo ju. Wah, haleue darah kan. Nyan desya teuh. Eh? Kue teula. Hana geubuet. Salah. Cuma hana trok tingkat, peue kheun hana trok tingkat kafé. Tingkat peue kheun zalim. Geuakui huköm Islam geuh, cuma han ék peubuet. Nyan salah. Meunyoe hana geupeubuet kareuna geuanggab huköm Islam hana gét, nyan kafé. Desya tu kan? Desya nyang pucôk deh. Nyan ban. Oh, hai jeuet, alhamdulillah. Desya tapoh jilèe, desya juga deh. Ah, hana masalah. Kan? Desya tu, beutôi jih bèk tapeugah hana desya. Siap ngon desya nyan hana peue-peue. Kan? Nyang keu efek, ureueng geupeubuet efek jra, ngat jra kan. Ya. Pieng ya huköm keu ya. Maté ya pieng, bak tapoh maté. Nah, payah bayeue diat. Wajéb bayeue. Nyang keu nyan tapeugah bunoe. Nyoe meunyo hana tameusulet maté po. Nyan jih ka hana hak poh lah. Hana hak peumaté. Maka watèe jih hana hak untuk maté, arti jih darah jih hana haleue lom, geutanyoe wajéb taseulamatkan. Oh, nyang ka mandum nyan. Nah. Ya, meusti kan nyoe keundak Tuhan, ureueng maté buet geutanyoe. Ya. Di geutanyoe nyang ka keundak lé Allah Taala nyan untuk maté gob nyan. Na keunong kisah, keunong cit. Nah, keundak cit. Kan? Ya, teutap keunong. Jadi, nyang hana keunong kisah nyan poh hak. Meunyoe nyang hana hak, ya, mandum keunong. Meunyoe teugantung nyan cara poh. Meusigoe rhot peudeueng tu dia. Peuet geuh. Nyan bagi peuet. Sidroe ureueng geutak nyan bak keuneuk geutak. Sidroe bak takue. Nyan nyang bak takue. Nyan soh sigoe tapoh pih maté nyan hana kategori kepada membunuh. Ureueng soh-soh nyan. Ya, ureueng soh-soh nyan hana kheun ureueng membunuh. Ya, kecuali na pukulan yang mematikan. Nyan ureueng nyang punya pukulan nyan. Ya. Nyoe soh bacut-bacut tapoh, nyan ubé na ukuran dum na geusoh han maté ureueng. Cuma nan terang ka jai that awak soh. Trép-trép maté keuroi. Ya, beutôi kan? Nyan berarti hana geukheun pribadi-pribadi ureueng bunoe nyan qatil. Hana geukheun pembunuh. Jadi nyang keunong ureueng nyang peuhabéh nyawa. Ureueng nyang mubasyarah. Itu mereka merasa kayak poh lepas dari ureueng tu. Ini dia hana trip dia, ya. Jadi ureueng tu, icok betul, icok. Ka mati. Nyan, meunyoe takalon bunoe ka meuungkab-ungkab, nyan kon gobnyan di katil. Kon ureueng keuneuk lheueh nyan. Sabab bunoe jih kana maté. Karena, Nyan ureueng nyang tasabub sagai ureueng nyan. Ureueng peugöt sabab. Nyang meunyo atra nyang poh ramé-ramé. Tapi udah debu dia. Ureueng asa hana geuseumayang. Nyan sunat di ateueh imam. Neukada seumayang. Nyoe watèe asa 10 minèt treuk. Nah, antara leuhô tu. Neukada seumayang leuhô. Ampôn tu seumayang leuhô. Ya, hana geuseumayang, ka habéh watèe leuhô. Trok lé watèe asa, geusunat di ateueh imam, presiden. Geupeuingat, droen bunoe hana seumayang leuhô, neukada. Nyan peuingat nyan sunat. Ya. Geudam habéh watèe asa. Hana kada lom. Hak koh. Habéh watée asa hana kada lom. Nyang ka hak koh. Nyan huköm. Ha? Nyan até ka lagée nyan, nyan kheun muhdar. Nyan ka ahli, peue kheun? Ahli darah. Hak presiden. Keuchik nyang presiden. Ha, kiban? Geutanyoe. Nyan na kategori maséng-maséng. Sabab geutanyoe pribadi nyang keu pemimpin cit. Jih na nyang peubuet di ateueh imam. Selain daripada imam tu, naib. Naib imam nyan atra nyang ditugaskan lé imam, nyang ditugaskan lé presiden, lé sultan. Nyan meunan. Ureuëng ka lheueh meunikah, meuzina, haleue darah. Kan? Rajam kan? Ha. Ka. Wa musyatamatin, dan memaki. Ya, tapeulihara droe daripada, ya, memaki, teumeunak. Li'annahu muhbitun lil ajri, karena sesungguhnya tiap-tiap itu menghapuskan bagi pahala. Ya, meusulet, meupat, ya, teumeutheueb, caci maki, teumeunak, nyan menghapuskan pahala puasa. Oh, nyoe teumeunak lagée ureuëng, lagée inoe Aceh, nyan ureuëng Aceh phon. Lét ma keuh, breueh ma keuh. Nyan ureuëng Aceh. Meunyoe ureuëng Arab, "Kharraballahu baitak." Nyan ka teumeunak. Nyan ureuëng Yaman. Geupancô rumoh keu lé Allah Taala. Nyan ka musyatamah, teumeutheueb nyan. Nah, nyang paleng meurasa nyang ka tawak tanyoe. Nah, meukeuleumpok-keuleumpok malée teudeungoe lom kan. Nah, meunyoe gob engka lagée nyan tangan, lagée nyan teuh. Nah, ummak, nyan teuh Arab. Ma keuh. Nah, nyang ka musyatamah. Jadi, nyan tergantung bahasa baru kira dosa. Menurut bahasa Indonesia. Asai nama teumeutheueb, ka itamong lam musyatamah nyan ka dosa. Ha, menyakiti. Ya. Bak meunyoe bak Arab nyang ikheun nyang kharaballahu baitak nyan beungéh hi. Geupancô rumoh keu lé Allah Taala, beungéh hi. Ya, ummak ikheun ma keuh. Ya. Nyan saban keu geutanyoe tadi. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.